Ibá Rohingya TV News, aijja 3 tarík januwari 2017, mongolbaror hóbor. Añí Umar Siddik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondur uttore samanno hoóde fara híyanor mazé farar ucúrum cóbbire farar mazé becá-becí zulúm gorédde híyan zana giyé. Giyé de januwarir 1 tarík dinor 1:30 baze samanno farar Abdus Somodor fua Cóncu Alomor góror mazé tinnúa militeri loi aiyóre Cóncu Alomore Bangladecór bagi ókkol loiyóre át asé bóli hoiyóre, sáhajjo modot gorér bóli hoiyóre, íba Cóncu Alomore bañdíyore ziyán háli gáñçir mazé loi zaiyóre becá-becí mairdór goijjé dé híyan zana giyé. Cóncu Alomore mairdór gorí baade 12 lak thiañ gunári maiggé. Ehón ehón 12 lak thiañ gunári di no farér ar Cóncu Alomottú ekkán sáda hagosor mazé thip sói loi de, aidde hailla dinor 10 baze zodi tui 12 lak thiañ di no faródde óile, tottú asé de zaga sompotti bekkún cóbbirore de féla foribó de híyan hagos híyanor mazé leikké de híyan zana giyé. Toi baade tarfor din dinor 10 baze thiañ di no farér ar cóbbire aiyóre gótti Cóncu Alomor beçi fuaindóre lati mari nera diyé de híyan samanno farattú suk dahá gobá ezzone hoiyé. Arekkán óilde OIC-r headquarter-or torfóttu hotá hoibar ezazot asé de Mistar Moha Okile Saudi Arobor Arab News-or mazé hoiyé de Rohingya musolman ókkolore zulúm askar soler de hín agolóti añára hoi fari, añára zani, añára dehír. Lekin Bormar hókumotoré hoilé misá hotá ain banuwar din ítara banai den hoiyóre ítara hoil. Ói de Disemboror 31 tarík 2016 Bormar hókumotor uggúa fulice Rohingya musolman ókkolore zulúm gorédde thaimor mazé híbe nize baze vidiyo goríyore Facebookot tulí diyé de híyan mozin buzá de Bormar hókumote Rohingya ókkolore zulúm gorédde híyan sóiyi. Ó Bormar hókumote híyanoré mani loiyé zulúm goijjé de híyan ó añára híyanoré bisar goijjúm ain bóli hoiyóre ítara cíkar goijjé, ítara mani hoiyé. Mistar Moha Okile aró hoiyé de januwarir 19 tarík añára hoekkán decór foreign minister loiyóre Malaysiar mazé uggúa miting goijjúm. Mitingor mazé Bormar decór musolman ókkolore, Rohingya ókkolore zulúm askar gorédde hín zoldittú zoldi fúrai félaibolla Bormar hókumotoré saf diyum de híyan Arab News-or mazé leikké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.